DCGB. Hoo-ha! Sige po. Maray na aldaw, Miyerkules ngunyan. Kami po minarespetaran naman sa lambang miyembro kan pamilya. Kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kaldawon. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Éxtasis, éxtano, éxtasis, éxtano. Nagapod kaya mga kabarangay so Deputy Administrator kan Pag-asa si Dr. June Dalida na tiyempo nga naga-intro kita kang programa Good morning diyan sa inyo sa Pag-asa Manila gun mambunjing nagka-monitor pa lang duman nagmo-monitor sa DCGB nagmo-monitor anya kami dito lalo pag may bagyo-bagyo anya diyan sa Bicol. Bunji talaga naman. Sa Pag-asa sa Manila, pag diyan nga niya sa Bicol, DCGB ang pig-monitor mo diyan sa online. Dr. John Dalidang ini. Okay, good morning diyan sa Indo. Good morning sa inyo diyan sa Pag-asa Manila. Miyerkules kunyan, Fetsa 9. Kan Marso taon 2022 ano man po ang kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos. Mama Mary ngunyan, pasalamat kita sa satong mahal na inang Santa Maria. Our Mother of Perpetual Help, may novena 5:15 PM taod-taod. Live man yan sa DCGB. Happy birthday sa gabos na nagbe-birthday ngunyan. Sagkod kitang 10:30 nin pagkaaga, Luzon, Visayas, Mindanao, Pilipinas, maray na aga tabi. First, second, and third district man kan Albay, good morning. Lalo na po dyan sa nakaantabay man sa Tabaco City. Buda sa pagtaraning na munisipios kan Premier Distrito, kaya sa laog kan distrito ning Albay, Premier Distrito kan Albay, I should say. Sa paagi kan sister station min dyan ng 106.9 WGB FM sa Tabaco, good morning. DCGB po sa indog na antabayanan programa ng Tingog kan Banuan sundo 10:30. Siring man digdi po sa Segundo Distrito, marhay na aldaw. Sa gabos na taga Santo Domingo Mantabi, kumusta na dyan pading Jerry Banta sa Fidel Sortida, good morning sa indo dyan. Buda kay mading Veni Banta kay pading Jer, buda kay mading Veni, good morning. Buhay ka mo dyan, kumusta? Long time no see. Dyan sa Aguas Farm, marhay na aga kay Director Herbie Aguas. Miyerkules ko niya na taod-taod yung programa man po
kan Departamento de Turismo. Bungkaras, talagang mabungkaras. Sa 27 Bunjing, kaining Marso, malanding na Airbus dyan sa International Airport. Talaga naman, oh. Good morning dyan sa Gabos na nag-antabay man sa Albay District, Tabi. Si Kasag, kumusta na Tabi, Kasag, ha? Good morning sa familia, Kasag dyan sa Albay District Market. Kumusta, anoan sa tuya dyan na preskong sira na nakadisplay, ha? Buda dyan kay Paminta. Good morning Tabi, dyan sa kay Jordan Alpaharo. Sa tuyang pag-iriba mandigdi sa DCGB dati, si Jordan Alpaharo. Good morning Tabi sa imo, sabi ni Jordan, marhay na aga sa mga tagaligasping padaba niya. Peace kita Gabos. Numero 2, Alpaharo Jordan. Good morning. Mabuhay ka, Jordan Alpaharo, numero 2. Ganda naman, Maray na agad sa Gabos na Ligas Peños. Sabi ni Jordan Alpaharo. Ecstasy. Extano. Ecstasy. Extano. Madam Bet na Costa, good morning Madam Bet. Kumusta nan familia? Buda dyan sa Costa Enterprises. Good morning. Si kabayan na Eric Rubio man dyan sa Aces Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Good morning kabayan Eric Rubio. Aces, Costa Enterprises. Madam Bet, masukol ako kaso sa kuya duman nakatre. Igo lamang dyan yung available na foam sa Saindo sa Costa Enterprise. Igo dyan yung mga foam, mga dekalidad na foam, Buda, pigtatahian na nindayan kwan, cover. Madam Bet, igo lamang dyan. Sukulong kumako ako ning lubid. Buda, iyon kunyang ko dyan sa Saindo. Gulpi dyan mga dekalidad na matres, kansaro. Igo nga na ako ning tinabangan dyan na so, pang-aki bunjing na katre. Ika na ka ni Madam Bet. Magayon nung pati so pinatusta. So, Hello Kitty. Nyako, pang-aki Madam Bet na Costa dyan sa Costa Enterprises. Ang mga foam dyan, so di kalidad. Parang, mga branded. O di sige nga yakoon mo sukol, di kinunyang ko sukol. Gunmuan, an pinatos pating kon. So, Hello Kitty. Talaga naman, Good morning, Madam Bet Costa. Buda dyan sa Good Luck Novelty as in Gold Street man. Maray na aga kay Madam Pilar Akende. Salamat Tabi, Madam Pilar Akende. Dyan sa Good Luck Buda Gold Street. Ay, nako, diretso kita sa Good 10:30 kasabay ang tropa, si Pading Jomar, Pading Jimmy, Pading Al. Ants Galero in the house. Namumukad-kad. Ikaw, Ansa, sinasabi ko sa'yo. Pag masaya, gumaganda! Siyempre, sinasabi ko sa inyo talaga naman sandali mo na. May nag-upload si isa din ng lalaki. Hello? Hello? Gura na sa Tatre Kanake. Ana? Gura na sa Tatre Kanake. Gura na to. Buwa! may nagpatabang man sa ko, Manuel. May nagpatabang masan sako. So, ngaya 8 9 anyos na aki gid ito o 10 anyos sukatre. 10 anyos. 10 anyos. Sakula na no. Ana? Makuha man ako. Makuha ka man. May kakagan man ako. Oo. Lastik honda ka dyan, Manuel. Kanong... Ito sana. Loko. Sir, ayos, sige, salamat. Sige. May kuan man si Manuel. Ni sindikato, bakal ba na siya ring
So, foam na pang-aki. Ganun Manuel ni. Así, ecstasy. Bonjing tanay, asa mo pong chief tech, yaon si Tata Bonjing, asa ko yung co-pilot. Sa newsroom, si News Manager Mardela. Sige, sa padagos na pag-antabay kan pangyayari sa palibot. Ano? Sumada kan na bareta lokal, buda so nagbuburotwa na istorya, national, international, daipo ning lusot yan ha. Pag-abot sa bareta, sinasabi ko sa inyo, News Manager Mardela. Yan po, sa newsroom ha. Production Center, Angel Mustaza. Si Tricia, buda si Richard, dyan sa IT. Sa broadcast man po, sa internet na, worldwide po yan. DZGB News Online. Buda YouTube. Ako man po, si Pio Fernandez. O di, sige tabi ha, marhay na agad yan sa nakaantabay sa DCGB News Online. Sa inman kamong parte po kan Pilipinas, Buda Kinaban. Good morning from the Philippines ha, tabi. Good morning, good morning. Paki-share po an tamuyang broadcast dyan sa internet ha, sa DCGB News Online. Tanganing dakul po na paabutang kita nin informasyones ha. Buda sa YouTube, rin na aga siring man sa nakaantabay sa manlain-lain na parte po kan Bicol sa AM band. So pigabot kan sa muyang Fersa. Good morning tabi sa mga nagdadangog. Yan, sige. And ito po sa Busay, sa gabos na taga Busay diyan tabi, naray na aga Sandaraga. Busay Sandaraga. Good morning tabi Pio. Nata tabi totoo ang balita na mataas pa ang gasolina, maabot sa 100 pesos per liter. Okay, arog po ka ini tabi ha. Those are projections akan sa tuyang economic managers, and this is a worldwide concern ining sa petrolyo. There's a possibility na kung dai po maka-formulate ang gobyerno nin mitigating measures, pwedeng umabot maximum near 100 pesos per liter kan produktong petrolyo, depende gasolina or crudo. Kaya baga ngunyan si Congressman Joey saro sa aramo bako sa kung ano pa man baga Bonjing, rumdum nindo ka ito kan magkaigwanin economic crisis worldwide. Panahon ni Nana Guling na Arroyo, si Congressman Joey ka ito, ko sabot kung nasa Malacanang ka ito si Congressman Joey o yaon sa Kongreso, siya man kaito supig lauman kan gobyerno na makapag-formulate nin economic policies tanganing sa Pilipinas dai maapektaran. And in fact, the Philippines then kan magkaigo ng economic crisis worldwide, panahon ni Gloria Macapagal Arroyo, the Philippines then was the only Asian country na daitabi na marangkal su ekonomiya. Dahil nagkaigo ng recession su ekonomiya because of the policies na pinag-formulate kaito ni Congressman Joey, then panahon ni Presidente Gloria Macapagal Arroyo, su ekonomiya kang Pilipinas naging estable. Panahon ito ni Nanaguling, anong taon daw yun? We are the only nation sa Asia na naging established ekonomiya dahil nagsararadong establishmentos privados o sa tuyang strong enough dahil mas
nalampasan ta ito. Now, ngunyan, naigwa kita nin krisis worldwide sa petrolyo. In terms, ini po, dahil pa ning krisis sa supply. Yaon pa yung supply. So, krisis na sa pamresyohan. This is a worldwide event, ha? O kaya worldwide effect kan gera ngay dyan sa Ukraine. Kan linusob kan Russia sa Ukraine. Ngunyan, gulpian pagmaniugot na, and si Congressman Joey ang nag-spearhead naman ngunyan sa Kongreso, in fact sa lado nasyonal na nag-formulate sinda duman, pigi-speed up ang pag-formular nin mga policies na isusumitir sa Palasyo Malacañang, which needs urgent action kan Kongreso tanganing mamitigar ining padagos na epekto kan paglangkaw kan petrolyo sa kinaban. Dayta yan mapupugulan. We should swallow it tabi. Whether we like it or yes, malangkaw talaga yan. Tayo na nga niyan. So, pasaway man ni Primong Vladimir. Dahil ko na apudang kasuhapon, busy sulin niya, sabi kaso sekretarya duman sa Kremlin, busy nga ya Serpio. Yan. Siguro na may hangover pa. Nagpatungga gayod naman ng budka si Primong Vladimir. Yan. So, ako unta yan, epekto talagaan. So, duman magdadaraugan sa pag-formulate nin policies which iyong pigsisibutan mo niya nara Congressman Joey, among sa rekomendasyon kan kongresista is itong suspension kan excise tax na kung saan it needs immediate congressional attention. Kumbaga, tasinda man sana ang Kongreso man sana makaka birik o kaya makaka-amyendar, kumbaga, makaka-alter, makakapawarang bisa kan nagkakapirang lay o probisyon kan nagkakapirang lay na sinda po ang nagpasar. It is, sabi na nga ni, enshrined in the Constitution na ang Kongreso po ang pwedeng makiaram sana sa amyendar kan man lain-lain na provisiones kan lay o ang pagpawarang bisa mismo nin lay. O saro yan sa pinagre-recommendar kang kongresista. Sibot-sibot bagata siya ang saro sa pipiloto kaining ad hoc committee on the attack kan gobyerno man na ma-soften up o mamitigar ining efekto kan pagparalangkaw kan presyo kan petrolyo. Next week, mga 12 sa 18 pesos per liter sa crudo. And sa gasolina, medyo horohababa ang ipapatong kan sarong establishmento di gasolina di petrolyo. Halangkaw duman sa halangkaw duman sa crudo. Ngunyan, so excise tax ang saro. And ikadua, itong susubsidiya para sa public utility drivers, which includes, pigsasabi ni Congressman Joey, ining sa tricycle, subsidyo para sa mga tricycle drivers, buda sa transport sector, bus, minibus, kabus yan, jeepneys. Yan, and igwanin nagkakanigo na papagkukuhaan nin pundo, billions of pesos na pundo na magagamit po kan sa tuyang gobyerno intended for that purpose. Yan. Ang sa tuya sana po na pinaghihiling digdi baga tatabunjing ade. What if kung halimbawa siyempre mataas iyan na presyo kang produktong petrolyo, it will have a domino effect, ripple effect. Masunod na kaan malangkaw ang
presyo kamplete. And then mababa pa iyan pasiring na sa consumer goods. Question, siyempre maralangkaw na iyan. Ano daw kung halimbawa matapos na ang kariribukan? Mag-revert daw duman sa dating presyo pre-war an sa tuyang mga consumer goods. Iyan ang daita pa masabutan ta. Siyempre ngunyan, maralangkaw na iyan. Taan irarason, halangkaw ang krudo, halangkaw ang gasolina, so presyo. Ultimong kape. Halangkaw na ang presyo, ta so kape gayod, igwanin tagdo nin krudo, buda gasolina. Ultimong so, mas baray gayod ngunyan buding, barato bagan mamam, magparamamam na sana kita. Bako, marinang sabi ni, magparamamam na sana kita. Mas barato. Yan pag nagmahal naan, sigurado, igwa man ning tagdo ning krudo budag gasolina. Adi, now question. Halimbawa matapos na nagyera, mag-revert daw duman sa pre-war pricing ang consumer goods. Yan po ang sa tuyang adalan. So balikan tayo sibot-sibot ngunyan sa Congressman Joey. So subsidyo para sa ining tricycle drivers, jeepney drivers, bus drivers, gabos. And sa pinag-proponer nga ni major na proposal ni Congressman Joey is the suspension of the excise tax dyan po sa produktong petrolyo. Tapag nahali mo itong excise tax, dakulao na portion iyan na makaka-epekto sa pagpababa kan pricing kan sa tuyang petroleum products. So, iyan po nagkakapirasa na po sa iyan na pinag-proponer kan sa tuyang kongresista. Sana so national government ngunyan pa sana tatabunjing mag-imponer na nin price ceiling. Makontrol na so basic price kan prices kan basic commodities at this early. Gamiton gayud ang police power, talagang bantayan ang mga tiendahan sa hiling ta ini haloy-haloy pa ang pasaway na ini ni Putin ina diyan sa Rusya yan tabi ay nako. So yan po kaya ini po na naghapot sa satuya na posibleng umabot sa sanggatos ang kada litro po kan petroleum product. Projection po yan if this situation duman sa Europa magkaigwa po nin halawig pa na panahon. Imagine pirang aldaw nang sinakop baga ni linaog ni Putin ina so Ukraine dai pa man na sasakop so kabisera. Uy saka haloy pang panahon iyan. Sabi nga ni duman pa kan nagkadarakop baga na soldados Ruso. So mga Ukrainians nga, they are fighting like animals. Tega kan bunjing makwan. Nananahimikan sa imong banwaan. Basta ka sa nalusubon. Abiga para gamit ni Putin. So, kaito pang mga panahon na mga neo-Nazi ngaya kamo. Mamimbro ngaya kamo kang NATO. Ano dahil ni Putin? Mariusip naman o. Abiga para gamit pang rason so nakaaging panahon. He can't hardly move on. Ay, tapudang ko daw si Primo taod-taod naman. Baad kun matana. Ay nako, so yan po tabi, we should brace for more. Inda ko sa natabi. Sisay dyan ang mga nanay, tatay na inabot so Gera Mundial 2. So sa kung magurang si Mama Unding Tatabunjing, inabot ninda ang Gera Mundial 2. Nagasarakatin na kaito sa bulod. Tatakot sa mga Hapon. Garog kayan kadipisil ang gira. Sana po tabi dayan maglakop. Ngunyan ang gira dayan nagparaharalo yung tabi yan. Parulugto ka na sa nangunyanin missile ang gira. Pahit kunyan.
Oras, Pilipinas, 9:36. An oras hatod sa Indokang ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Bilis! Tawagan mo na ang barkada. Magbukas na ng San Miguel Beer. Drink responsibly. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday, multivitamins, Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity, ngayon mas handy. Nadakula na natabangan niya, mahigos sa pagservis si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yasha, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Si Vice Duplex Tagman sa Albay #1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madalion mong ranihan. Bioscope Edsel Grex Lagman, sa pusong misya #1. Basta lagman tulos pinatabang, si Bioscope Grex Lagman. Taglagman, si Bioscope Grex Lagman. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City, Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City, kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Tinda F kita, tinda kadamay ka, mga problema sa inyong rinisulba. Tinda F sana, aprobado ka, sertisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan mahito. Pagkaisipon ta, trayong pang manito, laumon nindo, marhay ang serbisyo. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang Mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama. Pero pag
Pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Bye! Ano na naman? Nalingaw ako kan numero kan ako Bicol Party List. Romdomon mo sana ang numero 18. Numero 18. Ay, iyo pala. Numero 18, anahanapon ko sa balota. Ang numero kan ako Bicol Party List. Yes, dahil mo nang kalingawan ang numero 18. Ako Bicol Party List. Iboto ang sarili. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Numero 18 sa balota. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ang sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service with a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities. Its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Sinimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan.
Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Padabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserve, totoong matinabang. Digdi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. Digdi sa Pulangi, Salceda. Sa kalusugan, sa edukasyon, sa turismo, agrikultura, sa infrastruktura pa. Nonoy Cap Vistado Tana, mahigos na servidor, malalao man yan si Adrian. Yaunaan sa tuya mahatotin, pag-asenso, asin, ayuda pa sa mga negosyante, mga trabahante. Si Nonoy Cap, yaon permita, tabanganan, kabataan ni Nonoy Cap. Adrian, digdi sa Pulangi may progreso, digdi mapuunan, pag-asenso, kay Nonoy Cap. Adrian Salceda. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na tambayan at pasyalan. Bukas na para sa kwentuhan, inuman. Bilis ang barkada ay tawagan. Bukas ka na ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Para salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Tara na! Salubungin natin ang bukas kasama ang San Miguel Beer. Drink responsibly. The best promo, big time ang premyo, Year 2, Grand Prize winner ng 500,000 pesos. Ako po si Vincent Buelia, 32 years old ng Bagong Bayan, Tiwi Albay, may asawa at anak. Ako po ay gumagamit ng Best Cafe kasi napakarami po ng health benefits nito. Isa na po dito is hindi na po ako hina-hyperacidity. Sumali po ako sa Best Cafe promo kasi napakalaking tulong po ng price para po sa family ko and lalong-lalo na po sa future ng anak ko. Bili na po tayo ng Best Cafe kasi bukod po sa napakaraming health benefits nito ay napakalaki rin po ng pwede nating mapalano ng premyo. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Para sa Uragong Bicolano, arog sa kuya. Kakaskasan ko, babanatan ko. Titibayan, paghihinguhaan ang hanap buhay. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang iba-ibang kulong. Babanatan ko, hindi makaskas. Rexidol Forte, bilis banat sa kulog kan payo. Baghat, kulog kan hawa, asin kalintura. In as fast as 30 minutes. Kakaskasan ko, babanatan ko. Ang Uragong Bicolano sa Rexidol Forte. Bilis banat sa abat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Dan Banwaan, Pio Fernandez. Salamat Tata Bunjing. Happy birthday kay Punong Barangay Joy Bahoy. Di ba Tata Bunjing?
First dingon yan tabi ni Kapitan Joy Bahoy kan Barangay 27 Victory Village. Happy birthday tabi kap hali sa bilog na staff kan PBN DCGB AM asin siyempre kang 97.1 OK FM yan. Happy birthday kap tabi. Alas 5 ang schedule data tabunjing gunmuan. Manay Selma. Ano si tatabunjing? Malusob dyan. Pagkatapos kan so coverage niya sa misa. Tabi, tatabunjing, alas 5 daan laban. Gunmuan. Kap Joy, happy birthday tabi ha. Happy birthday. And kumusta sa familia? Kay Manay Selma, kay Mading Mabel, kay Pading Ayan, buda sa bilog na familia. Kumusta ka mo dyan ha? Happy birthday, Kap Joy Bahoy kan Victory Village. Diretso na kita kan bulos. Kan istorya si Ans. Ans, what's happening? Good morning, Ans. Maray na aga si Pio, maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdagman niya itong impormasyon na opisyal ng pinirmahan ni Alcalde Noel Rosal ang appointment kan tulong dating mga OAC nin mga departamento sa gobyerno lokal kan Legazpi. Si Alcalde Rosal pinirmahan ang resolusyong ipinasar kan Sanggunian Panlungsod kan Legazpi para sa pagiging formal na department head ninda PESO o kaya Public Employment Service Office o PESO Head Diosdado Dads Rañeses, si DRRMO Engineer Ladi Azur, asin man ni Business Permit and Licensing Office Head Asuncion Viñas Calleja. Si Sioni na Calleja. Yes. Sa permits, ano? Si Dads sa PESO. Roger. Tapos si Susaro, si Saidto. Si Engineer Ladi Azur. Si Ladi, si Madam Ladi sa CDRRMO. Yes. Ba, sindanaan ko, nakaturnilyo na kumbaga dyan sa pwesto. Nakadukot na. Kumpirmado na pirmado na. Yes, kung mabalikan si Pio kan bulan kan Pebrero, ipinasar kan konseho kan syudad sa pagi ni Konsehal Jim Andes ang propesong resolusyon na ini. Yes. Asin kasuod opisyal nang nagtaonin pagtugot asin pirma sa siring na appointment ang lokal na ehekutibo niya to na si Alcalde Rosal. Inagi sa magkakanigong proseso asin pagbalidar sa pagi kan Acta Republica 7610 o ining Local Government Code of 1991 na sendang appointment measure asin sigun sa gobyerno lokal kan Legazpi, haloy na ang mga ini na nagsiserbi bilang OIC nagkakapot ka na departamento at sigun kay Rosal, nagalaom siya na sa paagi ka ini na sindaan bubugtak bilang opisyal na department head, mas mapapahiwas pa ninda ang serbisyo para sa mga Legazpenyo. Well, for all legal intents and purposes, talagang sindaan dapat na magkapot na dyan. Buda performance-wise, kahaloy naman na nagatrabaho ang mga ini. O di congratulations dyan sa tulo. Yeah. Congratulations and may you serve more sa Legazpi, ha? Roger. Sabi sa Pio, good news man sa lado ka na gobyerno lokal kan Legazpi. Galero with Boy, DCGB. Salamat sa istorya kasabay si Boy sa Mobile. Congratulations kay Sir Dads na Rañeses, kay Madam Ladi na Asur, buda kay Sioni Calleja, Madam Sioni Calleja, ha? Kanya-kanya na kamong pwesto dyan tabi, sa licensing si Madam Sioni, sa PESO si Sir Dads na Rañeses, sa CDRMO si Madam Ladi Azur. Haloy naman yan dyan, nagasirbi man agad. So it's high time na magka-tornilyuhan naman sa indang pwesto, kumbaga. Full pledge na, no? Sige, tabi, Pading Jim, what's happening man dyan sa 3rd District? Go ahead. Salamat tabi, Pading. Maray na aga sa mga dagdag manyatong bareta. Pagpon kan campaign period, bawal na ang mga medical mission na pinagsasagibukan provincial government. Digdi sa iba-ibang parte kan probinsya ni Albay, basado sa COMELEC. Sigun kay Gobernador Al Francis Bichara, gulpi ang mga nagre-request pa sa Team Albay na mabisita asin makapag-conducer ka na mga medical mission, mga serbisyong pinag-o-presir ka na team. Ang problema, dahil gabos mapapaunrahan, dahil masasarama, ang gabos na lugar, digdi sa Albay, by March 24 garo, iyon na ang pagpon kan
campaign period tabi pare. Roger. Kaya pigiling kan gobernador na makahirak man ang ibang naghahagad nin serbisyo medical optical, pagpapatuli, bulong, konsultasyon, asin iba pa. Kung saan sa uminaging pandemya, gulpian mga dahil nakahiling ki doktor, dahil nakapagpakonsulta at limitado sa movement. Iyo baga kumpadring Jimmy, so pigatawan ka aning doon man ni gobernador because there are those who are questioning na paano nga ma-eleksyon, paano so mga an pag-iisip baga nakakwadro pa ding Jimmy. Oh, ayo pigasabi ni Gobal, aloy na napigigibukan Kapitolyo, napindyente sa nata so pandemic baga igwar kait kita ning so restricted na movement. Election o bako, dating pigbubuhian na ni gobernador, tao yan malao. Kan mag-imponir na so Comelec na bawal na iyan tabi na pagparamedical mission, pagpuon kang campaign period sa lado lokal, nagbuto alugod sunid. So narilesar na ngunyan kan tao na talagang ini ba kung pampolitika kundi pagtaonin serbisyo sa tao. Ever since pa dati na pinagsasagibo ini. Yan, tanaw yan na. So tao na baga nag-react ko. Kung daing eleksyon na ini, so tao na apresar ng gibong ini, di ba? Paano na so mga dahi kaya, lalo pa ngunyan, aralang kawan na naman, pamasahe. Yan, oho. Dahi kayaan magpasiring sa doktor, harayo. Yes. Ngunyan, so provincial government na nagdudulok. Ang question nag-ayakpit na sa panahon tabi pa de, dahil masasalamat kung ini mapupundo, pag-abot kang campaign period, tabawal na nga dahil magkikinibuan provincial government, kundi ang magsunod, nakasuguan kang commission on election, ta campaign period na. O, dyan na maglaog sa mga nagapara tararam na politika nga dyan na sindao, bakong na-realisar nila may need sa community pa de, bako? Hirap man katong sa mga dahi maabot. Yan, sa pagkahirak kan gobernador, sa mga nag-request sa iya, igbalaw kayo ni na magsurat sa Comelec tabi pa de, na kung po pwede makonsider na idagos ang serbisyong ini. Aba, yan ang istoryang magayon. Nagsurat apilar formalmente as governor because of the need kan mga kapobrihan na i-accept man lamang ining mga medical mission, ipagpadagos lamang. Kung hilingon talagang dakulaan need, pangangay po, sa kada bis na iguanin na mga araw kaning aktibidad sa mga barangay, gidumog kitawo, maghapon yan tabi pa de. Yan, oho. Ngunyan, baka sakali man sa ini. Kung onrahon kan Comelec, di mas favorable sa mga nangangay po. Okay. Pero kung dahil, respetado kan gobernador, natural. Gustuhan kan Commission on Election, kuya, dangugunta, interview niya to kay Governor Al Francis Bichara tungkol sa bagay na ini. Bueno, sa campaign period, bawal na. Sa araw na kapagtak ko na sa Comelec na mga araw kayo na bagay, dahil na pwede mag-poll sa 25. Kaya sige minayin niyo. Pero nangangay po talaga ang tao. Nadurong taon dito. COVID na digdi o 12 taon. Dahil sila nakapasyar sa mga dentista, sa mga doktor, dahil sa optometrist. Kaya ako na panangaipin ng mga taga-barangay. Dahil baka pinapaluwas. Yaw na sila sa barangay, yaw na sa araw nila. So, pag ako ng kaumaan nila, na may nagbirisita ang mga doktor. Kaya kung sana, ako nung talaga, ribo, na nagbilto man. May operation today. Mga kakiyan, dalawang taong mga dahil sila nakailing mga doktor. At is puro libre yan. Puro libre. Libre ba ito? Libre. So, ako nagre-request. Pero sabi ko, hindi naman pwede after 25. Kaya nag-request kami sa Comelec kung pwede. Alam yan. Yan ang pigapod na social services. Okay, siyan tabi pa din. As of now, no reply pa ang Commission on Election kung ini tutugutan na konsiderasyon na ining pigagad o dahi. Yan. So iyan ang istorya na nakikimahirak ang gobernador na request sa Comelec na exempt ining
mga social services na ining pigigibo kan Kapitolyo ta uyan ang puribas banwa ana nagataram ipadagos na kaipuhan mi iyan dahilan sa gulpian pangangaipo. Oo. O di nagsurat palan ang gobernador. Oo, sa COMELEC. Pero wala pa man in reply hanggang sa mga oras na ni. Pigala, tabi pa de. Pero sige, kung nabo dati, no problem. yes, kung mas at least the effort and the pure intention is there na ipaabot. Yan, bako ini this is not politics bako Pading Jimmy, this is not politics. This is all about giving services sa agrangay kurahaw pangapudan pangajikan mga tawo. Bata. Sige. Sarong lugar nga nagkonlusir si Daki Medical Mission, na obserbaran kan gobernador. Dakulo nagpapatuli. Nyan. Oho. Pabayad ka pakaan ko 1.5 gayod. Iyo, oho. Sige. Jim na salita di si JB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Babaltadahan ta po ang istorya niyan. Taod-taod, kumpadreng Al, sandali muna ha. Ikan masunod. Tayo nabot kita kan oras. Pwede pa tatabon din? Pwede pa, Pading Al? Pwede ba? Sige. With due permission po, ni tatabon Jim tanay. Pabalikan ta ni istorya nga ni Jim. Taod-taod, Pading Jim. Ngunyan ko na si Pading Al. Pading Al, marhay na aga. Go ahead na, Pading Al. Yes, maray na aga, Padi. Maugmang maray. Ang mga taga Sitio Puliki, kan Barangay Maslog, sa pagkupsit na Padi kan tubig na burabod, resulta na sa ongoing na pag-drilling kan drilling team na pinadarakan ako Bicol Party List. Parte sa na ini Padi kan kadakol ng mga water system projects sa level 1 asin mga solar water system na pinagibo na sa iba-ibang lugar kan Bicol kasabay ang Legazpi City. Susog sa pahayag ni Congressman Pino Garbin Jr., dakol pa ang target nindang mga sites siring kan ipinangako kan ako Bicol dahil sa roinig kan mga basic na kaipuan talaga kan tao sa panahon ngunyan na haloy ining napabayaan. Iguanas diyan sa Bangkirwan, duang nagkapila ng unit sa yaon dyan, may yaon sa Imalnod, may yaon sa Humapon, may sa Sitio San Jose kan Maslog, Sitio Malangka kan Taysan, Lamba, ngunyan ongoing pa sa Sitio Anonang kan Humapon man, asin may mga masunod pang sitio, arong kan Sitio Pangulo, asin Sitio Pigbidayan kan Barangay Maslog. Igwa pa nin level 1 sa Mariawa asin Bagakay, may solar system naman, water system dyan sa Barangay Istansa. May mga plano pa rin na i-drill sa mga masunod na aldao sa Roine sa mga prioridad talaga kan ako Bicol asin kan APG team bagay na ikinakaugma kan mga residentes siring kan nangyari kasumanggi digdi sa Sitio Puliki kan Barangay Maslog kung saan kuminupsit na pa rin ang burabod kan tubig. Yan ang informasyon di Southern Area, Alarmario, DCGV. Salamat kumpadreng Al sa mga istorya hali dyan sa luwas. Pading Jomar, taod-taod tabi ikan masunod tama station break. News break muna kita, budahanap buhay. We will be right back. Kung Joey Sudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. May modernong ospital, mga pasilidad, sa tung naresibiya, mga tabang medikal, sa BRTTH, Bicol Heart Center, Bicol Cancer Institute. May mga bagong tulay, mga eskwelahan, mga patinampo sa lambang banwaan, mga water system, kadakol pang iba ang naginibokan mabuot na kongresista. Kong Joe. Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex Workis yan, sarap na sa orange, yummy, banana, Plemex. Sa ubo
sabor ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Reef is the generic name of Flemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Ligaspi, Anyas! Padagos ng buhay ng syudad kan Ligaspi. Tara! Tunay na lider na may pagkamuot at ambisyon na mapadagos kang pag-asenso kan sa tong syudad sa dati sa nakita. Geraldine Rosal, siya mapadagos kang pag-uswag kang sa tong syudad. Lokal na turismo, mapadagos ang progreso. Tunay na serbisyo sa tuyan niyang itatao. Sarabay kita gabos kay G. Rosal, kauswagan ipapadagos. Mabuot asing makatawo na kita, Geraldine Rosal. Kayo ba ay KSB? Kulang sa B vitamins? Fortiplex has not just 3 but 5 B vitamins. With proper diet and exercise, it helps fight symptoms of neuropathies and B deficiency. Vitamin B complex is the generic name of Fortiplex. If symptoms persist, consult your doctor. Paunawa para sa lahat ng konsumidor ng APEC. Para sa iba yung pagsasaayos ng serbisyo ng inyong distribution utility ni APEC, nais po naming ipaabot sa inyo na kami ay nagsasagawa ng malawakang pagpapalit ng mga luma at depektibong metro sa buong probinsya na ang layunin ay ang mga sumusunod upang maging accurate ang reading ng konsumo ng bawat metro o kontador. Kalasin ang mga illegal na kontador. I-pull out ang mga metro ng matatagal ng inactive at disconnected na mga konsumidores. Sa pamamagitan po ng hakbaging ito ay maitatalagang tama at mababasa ng tama ang kuryenteng ating ginamit. Ito po ay makakatulong ng malaki upang mapababa ang ating system loss. Ang perang ating matitipid dahil sa mababang system loss ay ating magagamit para sa pagsasaayos ng ating mga linya ng kuryente para maiwasan ang mga unscheduled power interruptions. Nais po naming ipaalam sa lahat na ang pagpapalit ng inyong mga lumang metro ay walang kaukulang bayad. Kaya't mahigpit po naming ipinapaalala muli na huwag magbayad sa sino mang nagpapalit ng inyong metro. Ang kailangan po lamang namin ay ang inyong pangunawa at suporta. Patuloyin po natin ang kawani ng APEC at aming mga third-party providers sa inyong mga tahanan upang mapalitan ang inyong mga lumang metro. Maraming salamat po. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, PCJB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:06. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Nadidifisilan magdesisyon ang ibang Pinoy sa Ukraine kung mauli sa Pilipinas maski may orden na ipinasunod o ipasunod ang mandatory repatriation o sapiritan na pagpapauli. Ini kasunod kan pag-itaas kan Ukraine sa Crisis Alert Level 4 dahilan sa mas nagiging grabe ang labanan kontra sa Russia. Sinabi ni Madeline Sadon na naadit siya sa kaligtasan sa Ukraine alagad dahil mani nagahalat na trabaho para sa iya sa Pilipinas. Mantiniduman sa Ukraine si Livena Mikhailoviak dahilan sa sa iyang pamilya sa iyang agom sarong Ukrainian. Yan ang alas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Yun nila pagbibili ng gamot dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino. Alagang Unilabian, Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Maggie Magic Sarap, may new triple pack na. Downy, magbagong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy Antibac. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Tito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na si Nunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus, toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan, kan Card Bank. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang mag-exercise! Pero nang hihina. magti-drama, pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday. May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Knock knock! Who's there? Ako maba. Ako maba. Who? Amoy ang heat, ang damit, summer bomber. Enjoy tag-init, minus ang heat. Magbangong buhay na this summer. Use Downy with all-day kapit bango technology. Knock knock! Who's there? Ako mabang. Ako mabang. Who? Mabango! Magbangong buhay na. Wag juicy. Lahat i-Downy! Magbangong buhay na. Enjoy the tag-init minus ang heat with Downy. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Giraray Bunjing and diretso kita kan mga istorya sa luwas. Kompadreng Jomar, marhay na agamantabi. Go ahead na. Salamat pa rin Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Binawian na nin buhay Pio. So punong barangay sa Malilipot. Oh. Na pigaligar baga na binadil. Iyo so misteryoso so circumstansya taday masabutan kung binadil or what, pero may foreign object sa payo, sa loob kang payo. Correct yan pa rin. Kasubagong maaga, binawian ng buhay si punong barangay Leonardo Narding sa kan barangay San Jose sa ospital. And nag-follow up kita ngunyan sa pulis. Sinabi ni police Captain Michael Fortunado, ang chief of police kan Malilipot, na tangani na magkaigwanin progreso ang investigasyon, kinakaipuan ninda na mag-request ng autopsy. Yan. Para digdi kay punong barangay Narding Bisa, tangani na maaraman kung ano talaga itong pigsasabi kan mga doktor na foreign object sa laog kang payo kay ni. Pero may lugad sa payo, so entry point kumbaga. Igwang sa dit pading Pio, asin sa di talaga ini, kan iningani matuparan baga kan mga residentes kan San Jose na nakatigaya duman sa communal garden kan barangay. Nagbuhuna lang sinda, inatake sa puso. Yes, oho. And itong date na dugo sa payo, paghuna ninda, and actually, dahil tapamanaram kung ano talaga nangyari, badul nga yan, nakatama nga yan, di pagtumba niya sa gapo. Iyong paghuna ninda na nakabadul kaya may diit na lastro sa payo, lugad. Oo. Okay. Dinara sa ospital, dahil managhiridali nga yung magpablatter sa pulis na ang paghuna kang pamilya is inatake sa puso. Tayo ito pala, nagtitino na daw, nagkukulog ang loong. Ayan, oho. So, ito ang ano. Kaya lang, the following day, kan x-ray ho na kan mga doktor sa payo, yan. Duman na may hiling na may point of entry, saka may foreign object sa laok. May point of entry, na may foreign object. So, igwaning theory yan at tibaad binadil. Oo. Okay. Ang problema, nag-imbestiga, na-report baga ito, kinaagahan na sa mga pulis, dahil nagpaabot na ng informasyon sa pulis nga ni. So, ospital, nag-follow up ang tulo so Malilipot pulis duman sa lugar, sa barangay San Jose. So, kaya ito bagang na-interview ta si Fortunado, ang day man na malinaw na development, dahil lang kan mga oras na ito, I don't know yan, kung igwana sinda na development pa, pero kan oras na ito, day sindang nakukuha na pwedeng testigo na nakahiling kan pangyayari, o day nga nilamang palanda, kinakadangog kiputok. Kopya, sige. So malabog na malabog para sa pulis ang pangyayari. Kaya day nagkuprogreso ang investigasyon. Ang kaipuhan, sa pinaka-importante, iyuan maaraman kung ano itong foreign object sa laog kan payo ni punong barangay Bisa, tangani na at isigwa na lamang na direksyon ang investigasyon. Roger. Pero as part na namin, sir, mag-request ka kami, sir, for autopsy, sir. Para makitaan talaga natin na kung ano talaga yung
yung sinasabi natin foreign object sa may ulo niya, sir. Tapos yung ibang lead, sir, baka doon din natin na makuha, sir, sa investigation, sir. Ang Chief of Police kan mililipot si Police Captain Michael Fortunado. So, iyan pa di ang next move ninda. And duman, maaramat kung anong progreso kan investigasyon kang kasong ini sa mga masunod na mga aldaw, oras na makuha na itong pinagsasabing naslaw kampayo. Tibaan kon ito o so bala ano dahil tama po. Alimbawa, pwede ba niyan? Mautopsiya. Okay, sige. Dakol na espekulasyon kung ano tabi, Pading Pio. Bata, may mga nagkupuros na sa Facebook na may ipigduturo ng tao, mga tao na pwedeng kagibong ngayakan. Ay, sus, day sinda ka iyan. Tabi na kriarpaanin mas lalong kariribungan. Buda, kulog, buot, kariurukan sa isip kan familyang nawalat. Iyo nga so, saro yan sa, aram mo ba ya, usungo niya ng sa Facebook, lalo na kung fake account man sana. Mga makusugo ng buot pagparapuros na narala na. May mga tigbaranggit na tao. Mga investigador na. Ini yan ang pwedeng gumibukan. Mga investigador na pade. Iyon na ni pade. Ay, nako naman o. Aram mo na sa naninda, alato na lang ang investigasyon ng polis. Tado man maaraman talaga yan. Okay, sige. Yan pa rin ang dagdag ng barata. Follow up, Jomar Bian, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Condolence duman ha sa pamilya kan kapitan nagadan na misteryoso di masabutan kung binadil or what igoning foreign object sa laog kampayo di madeterminaran pa kung bala ito o kung ano so circumstance kan pagkakagadan malabo pa daing testigos daing nadangog na putok. Ay nako talaga naman request ning otopsiya ang otoridad tanganing at least ipadagos sa indang pagsusog kung ano man agad nangyari and magkaigwan ng hustisya kung igwan dapat na mapanimbag. Nasa linya man si Luwens, marahay na aga Luwens, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, bayolasyon kadaklan manggiraray na wara nindarang lisensya, warang rehistro, asin wara nindarang helmet, ang nadadakop kan PNP Legazpi sa mga motorista na minarulugsot hali sa kabubuldang surda parte kan Legazpi. Ini ang nanotarang kan DCGB News sa mga manlain-lain na pinagigibong Oplan Sita Checkpoint kanasambit na hepatura na sigun kay PNP Legazpi spokesperson Police Executive Master Sergeant Gilbert Pataksil, arog ka inipirmi ang nangyayari lalo na kapag nagkukondusir sindanin checkpoint ang Police Community Precinct 2 sa Old Albay District area na iyo ang pinagbababaan kan mga motorista. Ano yan na nadadakop mga habal-habal, igwang habal-habal? Bako man tabi Sir Pio kadaklan habal-habal. Halo-halo na. Halo-halo na. Okay, sige. Kung kaya ang mga ini natatawanin mga citation ticket sigon sa dagapagtarama asin day masabutan kung natata sa ibong daw kan paulit-ulit din dang pagirumdom talagang day naiiwasan ang pagsuway sa mga regulasyon kan trapiko lalo na kung iisipon daw para man sana daw ini sa kaligtasan ninda. Pag nadakop makihuron. Roger to that. Marasa pa, sige. Sa ibong nalado, nangangapuda ng kapulisan sigon kay Pataksil na magsunod sana. Tawans na mapadalagan daw nin bihikulo sa pampublikong tinampo. Talagang may poder sinda na i-implementar ang mga dapat na implementar sa batas trapiko. Okay. Patanid man ni Pataksil na iwasan ang pag-ibo din mga siring na bayolasyon dahil ta sa iyan siguro na magpapadagos pa ang mga nagkapirang sorpresang Oplan Sita sa palibot kan syudad, lalo pati napaparani na daw ang eleksyon, asin tangani na mapreventaran man ang ano man na aksidente, buda krimen. Dahil tinaramso sorpresa ko no arin. Daiman. Ay, yun. Sige. Roger, so yan tabi Sir Pio na mga dagdag na istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Luwens Bursi Barcena. Salamat Luwen sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Happy birthday kay Kapitan Joy Bahoy kan Victory Village. At abunjing nakaready daw sukwaw sa imo sabi ni Manay Selmang Bahoy. Nakarede sukwaw. Tadaing niya ning balidbid. Sa pangaran kan Fersa, Mama Mary ngunyan. Pasalamat kay Mama Mary, our Mother Perpetual Health Novena.
Alamat kan sa ido pagantabay, amang Diyos ang magbantay tulos na masunod News Manager Mardela. Siyempre ang problema man kan DOT, Department of Tourism. Ako po si Pio Fernandez. At sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw kay Tabis. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Ang health tip na ini hatod